Vondoag läs wie de Jeschicht Toojestoppte Uaren, jenomen ut Jakobus 1, Varschen 22 derch 25. Benny wia gaunz reed toom no de School foaren. Hee wia eene haulwe Stund tiedich un dit freid am sea. Hee wull jieren noch goot Tiet haben toom met siene Frind toop Baul spälen, ea de Schooldach aunfunk. Hee spood sikj to de Däa rut un no de Schmäd, wua hee sien Bicycle haud, läd siene Schoolbieekja en dän Korf nenn, waut doa aum Stia faust wia, un funk aun, dän Bicycle ut de Schmäd rut to läden. Jrod aus hee wull loosfoaren, hieed hee siene Mama roopen: "Benny, Benny!" Dit jefoll am nuscht. Hee docht to sikj selfst: "Ekj jleew, Mama haft noch irjent waut Oabeit fa mie to doonen, ea ekj no de School foa. Oba ekj hab mie soo jespoot, daut ekj tiedich reed wia, daut ekj noch kunn een bät Baul spälen. Ekj woa mie bloos soo doonen, aus wan ekj ar nich jehieet hab. De Oabeit kaun ekj uk doonen, wan ekj ieescht tus sie von de School." Hee hupst opp sien Bicycle nopp un fua loos. Hee kunn hieren, siene Mama vetald noch emma, oba hee deed sikj soo, aus wan hee ar äwahaupt nich hieren kunn. Baul spälen met siene Frind toop jinkj sea scheen. Oba de Schooltiet späad sikj sea lang dän Dach. Daut wia sea heet un schwool. Daut wia schwoa, siene Jedanken bie de Schooloabeit to hoolen. Hee wenscht sikj sea, daut dis langa Dach mol äwa wia. Aus de Dach ieescht entlich mol to Enj wia, foll am bie, daut siene Mama haud am wult waut sajen, ea hee wia no de School jefoaren. Hee wist daut nich, daut wan hee ieescht tus wia, dan wudd doa Oabeit sennen fa am to doonen. Hee feeld sikj vondoag bloos nuscht no schaufen, daut wia väl to heet. Aus hee to de Däa nenn jinkj, vefieed siene Mama sikj werkjlich, daut hee tus wia. "Benny, ekj docht, du wiescht feschen jefoaren met diene Grootpapa toop. Ekj roop die, aus du noch enne Schmäd wiescht vondoag zemorjes. Grootpapa foond, jrod aus du to de Däa rut randst. Ekj docht, du kust mie hieren. Ekj säd die, daut Grootpapa haud die enjelot, feschen to foaren vondoag no de Schooltiet un dan uk fa de gaunze Wäakjenenj bie an to bliewen. Ekj säd uk, daut du kust fuaz no de School no äa Hus foaren enne Städ no Hus komen. Ekj hab diene Wausch aula enjepakt un no Grootmama un Grootpapa jebrocht. Wuarom wust du nich feschen foaren? Ekj docht, daut jinkj die sea scheen." "O Mama, dit jeit mie opp iernst schlajcht," säd Benny. "Ekj hieed die roopen, oba ekj docht, du wust mie doch eene Oabeit jäwen to doonen. Un ekj wull oba tiedich no de School, wäajen ekj wull met miene Frind toop Baul spälen. Ekj docht nich mol no, waut du sädst. Dit deit mie sea leet. Ekj haud sult horchen." Benny dreid sikj om un rand no siene Schlopstow. Hee schämd sikj een bät, oba hee kunn de Tronen bloos nich trigjhoolen. Hee kunn sikj soo krakjt väastalen, woo scheen daut wudd gonen opp Grootpapa sien Boot. Met Grootpapa toop feschen wia eent von siene jratste Freiden en dise Welt. Wuarom haud hee nich jehorcht? Wuarom haud hee siene Uaren toojestoppt vondoag zemorjes? "Von nu aun woa ekj bäta horchen, wan irjentwäa to mie räden deit," docht hee to sikj selfst. Benny jinkj siene Mama sieekjen un säd: "Mama, mie deit daut leet, daut ekj soo foaken nich horchen doo. Woascht du mie daut vejäwen?" Siene Mama foot am om un säd: "Jo, Benny, ekj vejäw die daut. Ekj weet, du hast vondoag waut sea Wichtjet jelieet. Horch, wan aundre die waut sajen wellen, es sea wichtich. Nu well ekj die waut sajen. Sent diene Uaren op? Best du reed toom horchen?" Benny kjikjt nopp no siene Mama un sach, daut see schmustad een bät. "Jo, Mama, ekj horch. Ekj hab jrod met Grootpapa jerät äwa Phone. Hee es noch nich loosjefoaren. Hee säd, hee wudd wachten fa die. Ekj kaun die fuaz doahan fieren." Mame haud noch nich utvetalt, aus Benny oppjuach un rand nom Foatich. Mame lacht un jinkj hinjaraun. Froagen. Deist du emma goot horchen, wan aundre die wellen waut sajen? Horchst du no diene Elren ooda Schoolliera? Ooda deist du noch mol soo aus Benny deed, diene Uaren toostoppen, daut du nich hieren kaust? Daut es wichtich, daut wie lieren goot horchen no onse Elren, uk no Lierasch enne School. Oba daut gaunz Wichtichste es, daut wie no Gott horchen. Hee rät maunchmol to ons derch onse Elren ooda Lierasch ooda Prädjasch, oba hee rät uk to ons derch sien Wuat, de Bibel. Daut es sea wichtich, daut wie de Bibel läsen un utläwen. Doa es sea väl Goodet bennen. Wan wie doano horchen, dan kjrie wie dän Säajen doavon. Toom utwendich lieren. Lukas 8, Varsch 18a. Siet väasechtich, woo jie horchen. Horch no Gott. Sea dankscheen.